Kardom don marlitum, 2017 labangso aningkan helo kepajutsi Karbi film industry pen kepaklang pon Karbi film kelang abang ke-ong kejut arni. Film amen lake Lekha, A Jibon Teron film. Laso film along cheparjan lake Bipul Terang, Jivika Timungpi and many others. Labangso film lake based on true story. Laso pen apot chejang cheset an monit chetongdun Diphu Galaxy Hall along. Ladak pen penang an Karbi film akimi nangkeklang dopiklang. SK Production pen Rahi, Tokjir Production pen Parai, Sariso Production pen Havar, lapen kaprek kaprek dopiklang. But penang an a-Karbi film ke kaproduce atangka anta chelongle. Laso pen apot Karbi film industry abang ke downfall bomson. Lasi koson ma, pini laso video along chethanlonang. Bollywood film along jongsi langdamlo tangte 100 crore invest te box office collection ke 600 crore an an. Even the flop film, Vicky Donor 5 crore invest lo, 66 crore profit. Bheja Fry, 60 lakh invest lo, 8 crore profit. Lahai flop movies anta earning thepikpik. Ayushmann Khurrana, Rajkummar Rao, Tusshar Kapoor, lahai actor atum ke biggest project along longlunde, but still acting career pensi dobom. Karbi film before 2010 pen non langdamlo tangte editing and quality abang mepiklo nonke. Sitame Karbi film industry abang aphi chiruidunbom ason. It's all because Karbi arat atum abang aphrang kerungdun atum avedet. Diphu Galaxy Hall along jongsi Hollywood movies Avenger, Evil Dead, Avatar, Bollywood movies Pathaan, Brahmastra, lahai film kepaklang along ke bang ko-an ne rat chetongdundun. Even if the ticket price 150, 250 sitame langdun abang dopikpik. But Karbi film nangtum abang ke kelangdun paphipik an. Aphrang phrang 2005-6 along jongsi langdam pulo tangte hasut ke kelang abang dopikpik. 2006 Killing Chongkret film nangklanglo. Labangso film Chokihola along kepaklang ahut ke more than 1000 plus se amonit atumsi kelangdun. The ticket price was only 30 rupees. First show, second show pu dolang lata. Lasi total lo tangte 1500 plus amonit atum kelang abang doji. Lasi 30 into 1500 pulo tangte 45,000 earning anlo just within one night pen. Non akai 45,000 ke thangta kalidet athek, but at that time tangka value thepik. Non akai Kurkure one packet 10 rupees, but hasu hakai ahut ke only 2 rupees. Parle-G smaller size packet non akai 7 to 10 rupees, but hasu hakai ahut ke only 3 rupees. OK Wheel sabun non akai 10 rupees, but hasu hakai ahut ke starting 6 rupees pensi kecheng. Hasu akai ahut Karbi film akimi kimi nangkeklang dopik, Kaike Ekopai, Malong Amonjir, Pilongri Apharman. Pilongri Apharman was the best movies I have ever seen. Pilongri Apharman henlo ke famous nai, athe laso film lake patriotic lapen ke action film. Hasu akai ahut henlo Karbi Anglong arat atum Hemprek kehang kachesong kangtang nai. Karbi Anglong ban tovar suding kachesong me kekai anta klemlo. Lasi laso kepacheton pensi Pilongri Apharman a-film nangklanglo. Hasu akai ahut ke kelang arat abang tame dopikpik. Lasi hasu akai ateng pute non akai Karbi film industry chingthurpik anji. Ticket ador paso nangkok lake non ke modern technology akailo. Lasi 30 rupees adim 150 ador pabatlo. 150 into 1500 pulo tangte 2,25,000 longlo. Lasi lason rat support long pulo tangte Karbi film industry paphrangpikjilang. Ticket ador kepaso-i athe non akai Karbi film ta Jammu and Kashmir, Manali, Andaman and Nicobar Island anta kecho dam dolo. But non akai anime, Blackpink, BTS lahai nangkeklang pen Karbi film nangtum abang support dunde si ke-ong. Hapu nasi patherong. 21st July, a new Dimasa film release do. Film name Vaiphei pu. Labangso film Diphu Galaxy Hall along paklangji pu pen ke one of my Dimasa friend text me message to watch the movie. Bro, laso film langduntha Diphu Galaxy Hall along pu. Lasi ladak differences thepik an do. Halatum ke chinghonpik lapen ke chesupport dunpik an. Karbi film industry pen ta director keme keme dopik. Longjon Cine Production pen Jibon Teron. Honthe, Kirla, Ahir, Lekha, Facebook akai anta lasi kapinchong ponlo. Lapen ke SK Production pen Bhaiti Ingti, Kanghon Mekri, Kurvangthu, Rahi, Ranam Seme, Ekai Simbon anta lasi kapinchong ponlo. Lapen ke anparta Tokjir Production pen Sonjit Tokbi, Ruve 1 and 2, Pai Ne Kachinghon, Parai, lahai film anta lasi kapinchong ponlo. Lapen ke anparta kaprek kaprek director dolang. Lahai Karbi film do anta langmepikpik saise. Whereas the actor Bijoy Lekthe, Bipul Terang, Roman Teron, Sanjay Terang, lahai atum acting thekpikpik. Lasi itum support cherapte they can upgrade more better in the future. Kacherap ke-support ji kalisi 2019 releasing movie Bajirong, a friendship film, lapen ke Parai. Before showing in theater or in any cinema hall, these two film has leaked and upload in the YouTube by someone else. Laso ateng pulotangte film kaproduce-i atangka anta kachelongle si ke-ongji. Karbi film industry isi avarsai kememe ke cinema hall abang avedet. Lasi along tin ta donanglang, anlo tangte Karbi film industry atum chingthurpo. Lapen isi kachingthur-i-e ke penang an YouTubers atum ke re-upload dundet titi. Lasi lason re-upload pulotangte kaproduce-i atangka ta chelonglelo halatum abang. Penang an atum kanghu pidun atum dopik. Lasi laso kanghu abang ke ington nanglang. Karbi film non ke chelardun bomlo, VFX, editing, quality anta mepikpiklo, but they really need our support. Lapen recording dundedet, film palik pidun nangne, kacherapdun aphansi ilitum kenangsot. Lasi nanglitum kosonsi kamathalo, comments along pachinitha. Lasi pini video ke la-ansi kangton pulo. See you in next video. Thank you so much. Bye bye, kardom.